Ah, giochiamo, va Wow, divertentissimo Perfetto Comunque hanno aggiunto la UGA BUGA UGA BUGA Vabbè ok, va bene Hanno aggiunto la super hard mode definitivamente No, non è questa No, Ale Cosa hanno fatto? È solo nel Nella Lo stavo dicendo, se te non mi interrompi Magari, grazie Sì, ma se te dici che lo hanno aggiunto Cioè, che cavolo Non ho aggiunto Nei segni Vabbè, sta parte togli No, la tengo, la tengo Ok, togli per la parte in cui dico toglila Allora, mi serve Oh, no, è la bella campagna Perfetto, allora Il mio computer oggi è deciso Che deve per forza funzionare male Allora, ok, possiamo andare Ci sono i cassetti qua Ma perché Cosa c'è? No Ti odio Un'altra, guarda, Ale Ale, Ale, Ale Eh Perché Va così Sto Va Vale, ma è normale sta co Scusa un attimo Ora No, va Va dove cazzo Parla lui Ci sono le banane, vero Ma ne l'ho dimenticato Vabbè Forse non lo meglio Niente Niente, vaffanculo No, no, no Questo lo tolgo Questo non va bene Chissà se il mio computer Avrà la decenza di funzionare Come un computer Normale Ah, vabbè Non si dice Non la apri Eh, un attimo Sai che il mio computer Sta laggando Cioè No, tu non hai Ecco Guarda, guarda Guarda, guarda Sì Sono morto Per colpa del computer Sei morto? No, non sono morto Mi sono teletaspato Se trovi una pozione Dei scudo Me la dai a me Ehm Ali C'hai uno str***o Guarda Ti, ti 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 Guarda Io spero che Che mori di una Porco No, non sto cliccando niente Aia Vai te Ah, vai te Vai te No Ah, ecco Ma Porco Ok, cerchiamo Andiamo a vedere nel cassetto Se magari il mio computer Collabora Ok, wow Evviva Eh, ci sono tante banane Cazzo C'è il tizio C'è il tizio Entra Io ammazzo qualcuno Io ammazzo qualcuno Ti giuro Io non ce la faccio più A giocare con questo computer Ah, dovrebbe essere qua No, ho sbagliato strada Giustamente Ops, sale L'ho presa per sbaglio No, per sbaglio È un cazzo Ma è più una scusa Vai a cagare La pozione Oh, mi disse No Apri sta cazzo Riporto Puoi aprire magari Ti, ti, ti No, non schiaffi in testa Dove stai? Allora Ma ce la fai capire Che sto laggando Come non so cosa Ma anche io Sto laggando un pochino Ma tu non stai la Te, te lagghi Ma tu non hai capito cosa vuol dire Laggare Con la tastiera Che è un dolore È un dolore Puoi avvisarmi quando arrivano Quei, quei stronti Del buio Grazie Perché non vedo le luci Cioè le vedo Ma Mi distrago Sono Mi sono preso Un infarto Vaffanculo Non c'era la bomba Te si Te Te si sei Andato a sopravvivere O poi sei morto? Ah no Perché eri buono Di sopravvivere Eh? Eri buono Di sopravvivere Anche te Hai passato Hai passato Il tizio Lì a casa Cioè boh Passantizio Cioè cazzo Voglio dire Non perci No niente Non carica Oggi Non questo video Non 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 va a farsi Cioè veramente Io sono in lobby Pubblica Eh cosa? In lobby pubblica Non Non scandisci bene Non si sente un cazzo Fai Io sono Non sai mai nulla Cioè non ho ascoltato Stai zitto Stai zitto Stai zitto Oh Oh Eh Ti caccio Ti silenzio Guarda Mi potreste aspettare Per favore C'è blu qua Di Rainbow Friends Non l'ho quasi mai cagato In realtà Rainbow Friends Non ci ho mai fatto un video Perché Cioè No magari Che hai detto? Eh Vabbè Capito tutto È di quello che hai detto Rano che non c'è Ah ok Va bene È trovata la leva? No Bene Avvisa che se la trova No Stai zitto Aspettatemi Aspettatemi Puoi dire Lasciare Cazzo Mi fa Alledrava una scandiglia Niente non va Quanto lo sapevo Quanto lo sapevo E ne è sicuro Come Quando Trovi La sabbia sott'acqua Sì son morto Giù Ma come hai mai fatto mai Quando ti faccio vedere il video Ridi fino a domani E poi ovviamente loro dove sono tutti i due vivi giusto? Ebbene certo Senti Eh boh Son morto Ehm Basta Non ce la faccio più Non sono già rotto le palle Ehm Vabbè Ehm Eh Niente Vabbè Vuoi Di qualcosa per Finire perché Non ce la faccio più Mangiate il kebab Vabbè Mangiate il kebab Ehm Il kebab è buono Ho mangiato una volta Lo consiglio Cioè Un po' pesantino Però Vabbè Dai Ehm Ciao